Ӗҫки-ҫики пылтан ай-хай-хай тутла, Ешӗл хурӑн ҫулҫи ай-хай лӑскана. Атя юрлатмансем ай-хай лӑпкӑна. Юри, юри килтӗм те, ай юр юрлама, Ӳлӗм тата килӗп-ха ай-хай калаҫма. Мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн калама-ши? Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Пӗрле-пӗрле пурӑнма ай-хай лайӑх, Чӑнах хамӑр тӑван ай-хай лайӑх. Хакла пирӗн тӑвансем, ай пӳрт тулли, Вӗсен кӑмӑлӗсем, ай куҫ тулли. Ай-хай ырӑ тӑвансем, ай-хай ырӑ, Килсех тӑрӑр тӑвансем, ан сирӗнер. Ӑсататӑр пулсан, ай-хай ӑсатӑр, Пусмӑрсене шӑлса, ай-хай тасатӑр. Мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн тӑвамӑр-ши? Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн тӑвамӑр-ши? Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, Килес килет. Эх, тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем, сире пурне те ҫак уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр! Килес килет, каяс килмешкӗн каламаши. Эх, мӗншӗн тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Хай-яри-ярой, хай-яри-ярой, хай-яро, хай-я. юрӑҫи Августа Уляндина тата Ярды ушкӑн. Ыркаҫ хаклӑ тусӑмӑрсем, куракансем, чӑвашлӑха чунтан кӑмӑллакансем! Пурне те, пурне те хӗрӳллӗ салам! Паян пирӗншӗн пуриншӗн те тӗлӗнмелле паллӑ та хумхануллӑ кун. Чӑваш наци конгресӗ йӗркелесе янипе Чӑваш Республикин культура министерстви пулӑшнипе Кӗмӗл сасӑ эстрада юррисен Пӗтӗм Раҫҫейри 23-мӗш фестивалӗ паллӑ ентешсен ҫуталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалласа иртрӗ. Халь ӗнтӗ пӗр гала-концерта пуҫлатпӑр. Паллах, тӗп-тӗрӗс пирӗн халӑхӑн чаплӑ та мухтавлӑ ывӑлӗ-хӗрӗ сахал мар. Писательсемпе поэтсем, композиторсемпе художниксем, артистсемпе ученӑйсем чӑваш ятне тӗнче шайне ҫӗкленӗ те ҫӗклесе те пыраҫҫӗ. Тӑвӑлӑн ҫавӑнпа та алӑ ҫывӑр-ха. Чӑваш ҫынни мӗн ӗлӗкрен ӗҫченлӗхпе, ҫирӗплӗхпе, сӑпайлӑхпа палӑрнӑ. Хӑй мӗн пӗлнине вара ачине вӗрентнӗ. Виҫҫӗри хӗр амӑшне Пилӗкри ывӑл ашшӗне пулӑштӑр, тенӗ ваттисем. Паянхи кун та ӗҫченлӗхе пула чӑваш хӑйне тӗнчипе чапа кӑларать. Тайма пулчӑмӑр сире чӑваш ятне ҫӗклекенсем. Пуласлӑх ҫамрӑксенче, вӗсен пуҫаруллӑ та ырӑ ӗҫӗсенче. Паянхи фестивале те пултаруллӑ яш-кӗрӗпе хӗр-упраҫсем килсе ҫитрӗҫ. Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурс чӑвашлӑх управҫи. Тӗрлӗ вырӑнта пурӑнакан пултаруллӑ ҫамрӑксене пӗрлештерсе тӑрать. Унӑн тӗп тӗллевӗ тӑван культурӑна, тӑван чӗлхене упрасси, аталантарасси. Чӑвашсен ку тарана ҫити упраннӑ пуянлӑхӗ тата тӗлӗнтермӗшӗ вӑл чӗлхе, юрӑ, тӗрӗ, тенӗ хӑй вӑхӑтӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫӗр ҫинчи чӑвашӑн 100 000 сӑмахӗ янратӑр, 100 000 юрри-кӗвви шӑрантӑр, 100 000 тӗрри-эрешӗ куҫа савӑнтартӑр. Пирӗн несӗлсем нумай ӗмӗр тӑршшӗнче тӗрлӗ йывӑрлӑх тӳссе чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарса ӳстерсе пынӑ. Пирӗн те ҫак пархатарлӑ тивӗҫе малалла тӑсса пырасчӗ. 23-мӗш хут иртекен Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурса хапӑл туса йыхрава йышӑнса Санкт-Петербург, Чӗмпӗр, Пенза хулисенчен, Самара облаҫӗнчен, Тутарстан, Пушкӑрт тата Чӑваш Республикин тӗрлӗ ял хулинчен каччӑсемпе хӗрсем килсе ҫитрӗҫ, паян те вӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн чӑвашла эстрада юррисене шӑрантарса палӑртрӗҫ. Апла пулсан вӑхӑта сая ярар мар, паянхи конкурса хутшӑнакансене, паянхи конкурса хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма пултарнӑ юрӑҫӑсене кӗтсе илер-ха ҫак асамлӑ сцена ҫинче эсир ӑшшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупнипе. Кӗтсе илер. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна телейлӗх туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна эп кунта килтеп хуҫа, эп кунта килтеп хуҫа. ялан, Тӑван ҫӗрте кӗтет-ҫке ҫӑкӑрпа мана тӑван. Таврӑнма аван, инҫе ҫултан ялан, Тӑван ҫӗрте кӗтет-ҫке ҫӑкӑрпа мана тӑван. Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна телее туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна эп кунта килте хуҫа. Эп кунта килте хуҫа. Чӑвашра кӑна, Чӑвашра кӑна телее туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра кӑна, Чӑвашра кӑна эп кунта килте эп хуҫа. Эп кунта килте эп хуҫа. Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна телее туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, Чӑвашра, Чӑвашра кӑна эп кунта килте эп хуҫа. Эп кунта килте эп хуҫа. Акӑ вӗсем 23-мӗш хут иртекен Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурса хутшӑннӑ ҫамрӑксем. Кашни пултаруллӑ, маттур куратӑр мӗнле чаплӑ тумсемпе, хӗрсемпе каччисем Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, мӗнпур Раҫҫей шайӗнче, ытти регионсенче пурӑнакан пултаруллӑ ҫамрӑксем. Апла пулсассӑн эпир вӗсене атьӑр-ха пурте тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса тепӗр хутчен хавхалантаратпӑр! Тепӗр хут паллашар-ха эпир ҫак пултаруллӑ яш хӗрӗмпе хӗр упраҫпа. София Александрова, Йӗпреҫ районӗ. Людмила Андреева, Элӗк районӗ. Ангелина Антонова, Канаш районӗ. Евгения Арисова, Чӗмпӗр хули. Марина Кириллова, Санкт-Петербург хули. Екатерина Краснова, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Мария Кудряшова, Шӑмӑршӑ районӗ. Тӑвӑлӑнрах, тӑвӑлӑнрах алӑ ҫупмастпӑр. Диана Малярова, Шупашкар хули. Василиса Павлова, Шӑмӑршӑ районӗ. Лев Плотников, Йӗпреҫ районӗ. Наталья Петрова, Муркаш районӗ. Елена Порфирьева, Красноармейски районӗ. Полина Серебрякова, Чӗмпӗр хули. Георгий Смирнов, Елчӗк районӗ. Кристина Суслова, Пушкӑрт Республики, Ҫтерлӗ хули. Василина Трофимова, Оренбург облаҫӗ. Виктория Транщук, Ҫӗмӗрле хули. Мария Ямщикова, Чӗмпӗр хули. Марина Чулак тата Мария Овечкина, Пенза облаҫӗ, Неверкино районӗ. Мерчен ансамбль, Чӗмпӗр хули. Диана Макеева тата Кристина Суслова, Пушкӑрт Республики Ҫтерлӗ хули. Сергей Иванов, Людмила Засыпкина, Людмила Андреева, Элӗк районӗ. Паян ҫак пултаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш уявӗ чун илемӗ, чӗремӗрте хӗвел ӑшши, мӗне тӑрать юрри-ташши, хӑйне кура телей ҫӗклемӗ. Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурса пӗтӗмлетме сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева тата жюри председательне Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне, Ыркӑмӑллӑх фончӗн ертӳҫине Павел Николаевич Вязова йыхравлатпӑр. Эсир тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн паллах алӑ ҫупнипе эпир вӗсене чӗнетпӗр ҫак сумлӑ, паха та илемлӗ сцена ҫине. Вӗсемпе пӗрлех жюри пайташӗсене те йыхравлатпӑр. Хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, Айгыран килнӗ пирӗн хӑнасем. Паянхи кун сире эпир чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫакӑн пек кӗмӗл сасӑ 23-мӗш хут иртнипе, эпир ҫакӑнта пӗрле пулнипе, ҫамрӑксене ҫак концерта илсе килнипе, вӗсен хӑйсен сассипе савӑнтарнипе. Эпир ӗнер кӑштах калас пулсан, ӗнер пирӗн ҫамрӑксен форумӗ пулчӗ. Паян конференци пулчӗ чӑваш учителӗсен. Унта эпир уҫрӑмӑр ассоциаци, регионсем хушшинчи чӑваш учителӗсен ассоциацине. Халӗ вара сирпе пӗрле ҫак керменте ҫак ҫӗнтерӳҫӗсене паян сирӗн умра хаклатпӑр. Ҫакӑнта калас килет, жюри пайташӗсене пысӑк тав сӑмахӗ. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрлешлекен меценатсене пирӗн уйрӑмах алӑ ҫупса тав сӑмахӗ калас килет. Тата, паллах, ҫак уявсене хатӗрлекен пирӗн президиум пайташӗсене тата оргкомитета. Вӗсене алӑ ҫупса тӑвӑллӑн тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех манӑн тав сӑмахӗ калас килет. Президиум пайташӗсене каларӑм ӗнтӗ, уйрӑмах пирӗн вице-президентсенчен пӗрремӗш вице-президент Николай Федорович Угаствӑран сире питӗ пысӑк салам. Вӑл урӑх ҫӗршывра паянхи кун, анчах та вӑл пирӗнпе сире чун-чӗререн саламлать паянхи уявпа. Халӗ тӗрӗс пулать пулин те ҫак жюри пайташӗсене сӑмах пама. Вӗсем паян ытларах вӗсемпе ӗҫленӗ, калаҫҫӗ, йывӑр пулчӗ. Айгыран килнисем питӗ вӑйлӑ юрлаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Паян курӑпӑр вӗсене, Павел Николаевич сире. Ыркаҫ пултӑр хаклӑ ентешсем, хӑнасем. Чӑнах та паян пирӗн Чӑвашра питӗ пысӑк сумлӑ фестиваль. Пур регионсенче, нумай регионсенче килнӗ ҫынсем, ҫамрӑксем, ентешсем хӑйсен ҫак фестивальре, сумлӑ фестивальре хӑйсен талантӗсене кӑтартаҫҫӗ. Паян жюри комиссийӗ балсемпе пӑхсассӑн питӗ-питӗ пурте пӗр пек, пӗр уровеньпе хатӗрленнӗ, савӑнтарать. Чӑваш сасси, чӑваш сасси регионсен сассисем ҫывхарса-ҫывхарса килеҫҫӗ. Вӗсем ҫемҫе калаҫма пуҫларӗҫ, юрлаҫҫӗ ҫемҫе. Питӗ савӑнатпӑр эпир, мӗншӗн тесен ҫак фестивальте чӑваш юррине, чӑваш чӗлхине малалла та калаҫма та, юрлама та аталанса пырать тетпӗр. Ҫавӑнпа та фестиваль, ку ҫырми фестиваль лайӑх иртрӗ, савӑнтарчӗ пурне те. Тата ҫак сӑмахсене палӑртса хӑварасшӑн. Ҫак фестивалӗн яланах та пирӗн пата ҫамрӑксене пухтӑр. Ытти регионсенче килекен ҫамрӑксен ҫӗнӗ юрӑҫсем. Ҫак фестивальте яланах пирӗнпе юнашар пултӑр. Вӗсем пире ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ чӑваш сӑмахӗсемпе саламлаччӑр, савӑнтарччӑр. Тавтапуҫ. Хаклӑ куракансем, ырӑ каҫ пултӑр пурне те тата хисеплӗ конкурсантсем. Сире паянхи илемлӗ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Чӑнах та, эсир паян ҫак илемлӗ сцена ҫине тухни сирӗн юлашки ан пултӑр тесе каласшӑн эп сире. Эсир малалла та ҫавӑн пек вӑйлӑн, чаплӑн, паянхи пек илемлӗн, хитрен сирӗн пуласлӑх вара питӗ пысӑк пултӑр, сире Турӑ пулӑшса пытӑр. Чӑваш юрри вӑл кашни ҫыншӑн чун уҫҫи. Юрлӑр ирте каҫ та, кӑнтӑрла та, ҫӗрле те юрлама ан манӑр. Алӑ ҫупатпӑр. Ырӑ каҫ пултӑр, хӗрӳ чӗнтӗмӗрсем, ырӑ каҫ пултӑр, конкурсантсем. Эпӗ те ҫак, ну, час-часах мар, анчах та жюринче ларнӑ чух калатӑп ӗнтӗ. Конкурсчен пӗри те килмерӗҫ, ним те сӗнмерӗҫ. Оценивать турӑмӑр честно. Вот. Кӗтнӗ самант ҫитрӗ юлташӑмӑрсем. Эсир тӑвӑлӑна ҫутнипе эпир чыслав самантне пуҫласшӑн. Эсир хатӗр-и? Илтӗнмест. Эсир хатӗр-ши, тусӑмӑрсем? Тепӗр хутчен атьӑр-ха пурте пӗрле хатӗр пултӑр тесе пирӗн зал кӗрлесе тӑтӑр. Ҫавӑнпа та хӗрсем, хӗрарӑмсем ҫухӑраҫҫӗ, арҫынсем урапа тӑвӑр-тӑвӑр тӑваҫҫӗ урайне, пурте пӗрле вара алӑ ҫупаҫҫӗ. Мӗне, кайрӑмӑр, хатӗр-и, тусӑмӑрсем? Маттур, хатӗр пулнӑ туйӑнать, ҫавӑнпа та ырӑ йӑлапа эпир чи малтанах ҫак конкурса хутшӑннӑшӑн чыслатпӑр. Раҫҫейри 23-мӗш Кӗмӗл сасӑ 2022 фестиваль-конкурса хутшӑннӑшӑн Полина Васильевана чыслатпӑр, тӑвӑлӑн алӑ ҫупса. Амӑшӗ тухса илет пулмалла. Полина Васильева пирӗн тепӗр конкурса вӗҫтернӗ. Ҫавӑнпа та амӑшне тӑвӑлӑн алӑ ҫупар-ха ҫакӑн пек маттур хӗрӗҫтернӗшӗн. Ҫакӑн пек диплома конкурса хутшӑннӑшӑн Людмила Андреевана эпир чыслатпӑр, йыхравлатпӑр. Ҫак дипломах София Александрова та тивӗҫет. Хӗрсем, каччӑсем саламланӑ хыҫҫӑн эсир фотограф ҫине пӑхса илер, йӑл кулса, урайне пӑхмасӑр сире валли сӑн ӳкерес, интернета каран вырнаҫтарас тӗнче тетелне. Малалла вара ҫакӑн пек дипломпах чыслатпӑр Евгения Арисовӑна тархасшӑн алӑ ҫупса. Малашне ӑнӑҫусем сунатпӑр. Йыхравлатпӑр Мария Кудряшовӑна конкурса хутшӑннӑшӑн. Малалла ҫакӑн пек дипломпах эпир чыслатпӑр Екатерина Красновна эсир паллах алӑ ҫупнипе хавхалантарнипе тархасшӑн. Фестивале хутшӑннӑшӑн Василина Трофимовӑна дипломпа чыслатпӑр. Малалла саламлатпӑр Виктория Транчука. Виктория Дмитриевна Транчук тархасшӑн ҫавӑн пек дипломах тивӗҫет. Ӑшшӑн алӑ ҫупса хисеплетпӗр Марина Чулака. Ҫакӑн пекех хавхалантаратпӑр Мария Овечкина дипломпа тархасшӑн. Эсир алӑ ҫупнипе алӑ ҫупма чарӑнмастпӑр тусӑмӑрсем. Пӗтӗм уяв каҫӗнче паян мӗнле эпир парнесем паратпӑр, пӗр чарӑнми алӑ ҫупатпӑр алӑсене шеллемесӗр. Тата ҫавӑн пекех фотографа йӑл кулма манмастпӑр. Ӑшӑрах та ӑшӑрах пулса пырать мӗншӗн тесессӗн эпир тӗрлӗ номинацире мала тухнӑ юрӑҫсемпе паллашӑпӑр. Ӑшӑ ҫеҫ мар, Ирина, шӑрӑхланса пырать, мунчари пек. Вӗри, вӗри, мӗншӗн Вӗри тесессӗн пулса пырать. Кунта Атя, давай. ҫакӑн пек номинаци пур. Хӑйне евӗр ӑста юрлакан юрӑҫ. Ҫак номинацине вара Наталья Петрова тивӗҫме пултарчӗ. Малалла вара пирӗн черетлӗ номинант куракансем килӗштернӗ юрӑҫ Кристина Суслова Стерлитамак хулинчен. Чӑнах та уншӑн хытӑрах ал ҫупрӗҫ пек туйӑннӑ. Жюри пайташӗсене ҫавӑнпа та ҫак номинацине Пушкӑрт Республикин Ҫтерлӗ хулин пики тивӗҫме пултарчӗ Кристина Суслова. Куракансем килӗштернӗ юрӑҫ. Саламлатпӑр, саламлатпӑр. Илемлӗ сӑнӳкерчӗк. Тепӗр чаплӑ номинаци чи ҫепӗҫ сасӑллӑ юрӑҫ. Ҫак номинацине вара Василиса Павлова ҫӗнтерме пултарчӗ. Халӗ вара эпир ансамбльсене чыслатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑнтан тытӑнатпӑр эпир. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара пирӗн тивӗҫет Анна Викторовна Кузнецова. Тата тӑваттӑн вӗсем пирӗн квартет Оксана Прокопьева, Кристина Федорова, Светлана Бахтинова, Ульяновск, Чӗмпӗр облаҫӗ. Тархасшӑн алӑ ҫупса эпир вӗсене саламлатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑн. Мерчен ушкӑн. Кӗмӗл саслӑ юрӑҫсем. Паллах, хитре чечек ҫыххисем, маттур пикесене тата ҫавӑн пекех питӗ илемлӗ парнесем. Шалта пытарнӑ парнесене пӑртак уҫса кӑтартсан та юрать. Вӑрттӑнлӑх ан пултӑр. Алексей, эсӗ йӑлтах курасшӑн, йӑлтах пӗлесшӗн. Курас килет, куракансем пекех хам та пӗлместӗп. Иккӗмӗш вырӑна вара ушкӑнсен йышӗнче Элӗк районӗн юрӑҫисенчен иртекеннисем пулаймарӗҫ. Сергей Иванов тата Людмила Засыпкина. Ну, кунта вара халӗ пӗрремӗш Пӗрремӗш вырӑна ҫитрӗмӗр. Тӗрӗссипе каласан, малти вырӑнсене питӗ юрататӑп ҫав пек вулама тепӗр чухне. Пӑшӑрхантарттаратӑп та, хумхантарттаратӑп та ҫынсене. Пӑртак тӑсатӑн-тӑсатӑн та вӑхӑтне шухӑшлас вара кам ҫӗнсе илчӗ-ши, кам илме пултарчӗ-ши тесе ансамбль пӗрремӗш вырӑна вара пирӗн туи тухать Диана Макеева тата Кристина Суслова. Пушкӑрт Республики, Ҫтерлӗ хули. Алӑ ҫупатпӑр, саламлатпӑр пӗрремӗш вырӑн. Ансамбльсен йышӗнче, ансамбльсем хушшинче. Саламлатпӑр пӗрремӗш вырӑнпа. Инҫе ҫула ахальтен кӗскетсе килменни курӑнать. Ҫӗнтерӳпе каяҫҫӗ. Саламлатпӑр тепӗр хут кӑмӑлтан. Тата вӗрирех пула пуҫларӗ Алексей. Туятӑн-и? Туятӑп, сывлама ҫук. Пӑртак хам та хумхана пуҫларӑм. Атя, Мӗншӗн тесен эпир дипломантсем патне ҫитрӗмӗр. Виҫҫӗмӗш степеньлӗ дипломант. Полина Серебрякова, Чӗмпӗр хули. Халӗ вара, паллах, иккӗмӗш степеньлӗ дипломат пирӗн. Эсир алӑ ҫупнипе чыслатпӑр Марина Кирилловӑна, Санкт-Петербург хули. Марина Кириллова, Санкт-Петербург хули. Ну, пӗрремӗш вырӑна вара дипломанта Ирина Таргашшӑн пӗлтерӗ. Чун-чӗре ӑшшипех пӗлтеретӗп. Куракансем ӑшшӑн алӑ ҫупнипех пӗрремӗш степеньлӗ дипломант ята Красноармейски районӗн пики Елена Порфирьева тивӗҫет. Кунта ятарлӑ парне те пур тупса парчӗҫ. Алӑ ҫупатпӑр. Ентешсем саламлаҫҫӗ. Дипломантсене чысларӑмӑр, малла вара каятпӑр та лауреатсем патне ҫитетпӗр. Виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреат. Ҫак ята Мария Ямщикова тивӗҫрӗ. Чӗмпӗр хули. Чӗмпӗрсем чӑннипех те хӑйсем маттур пулнине ӗнентерсе параҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреатсем пӗччен мар вӗсем пирӗн черетлӗ виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреат вара пирӗн пулса тӑрать Диана Малярова, Шупашкар хули. Тархасшӑн. Виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреат ятне тивӗҫрӗ Диана Малярова, Шупашкар хули. Чаплӑ парнесем, чечек ҫыххи тата, паллах, диплом лауреат ятне тивӗҫме пултарчӗҫ вӗсем. Но Алексей виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреат татах та пур пирӗн. Татах та пур. Тепӗр степень, виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреат пирӗн ҫӗнсе илет Канаш районӗн пики Ангелина Антонова. Саламлатпӑр тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса, пӗр чарӑнми. Канаш районӗ. Халӗ вара Ирина сывлӑш таманӑн кӑкӑра кӗме пӑрахрӗ. Питӗ хумхануллӑ самант. Хӑйне май ҫывхарса та ҫывхарса пырать. Куратӑп санӑн, Ирина, алӑсем те чӗтреме пуҫларӗҫ. Чӗтреҫҫӗ ҫав, чӗтреҫҫӗ-мӗш тесессӗн ҫак юрӑҫ сцена ҫине тухсассӑн конкурса хутшӑннӑ самантра эпӗ те унпа пӗрле хумхантӑм, эпӗ те пӑшӑрхантӑм. Халӗ вара куртӑм та вӑл иккӗмӗш степеньлӗ лауреат пулса тӑнине питӗ савӑнтӑм. Тӑвансем, эсир те манпа пӗрлех савӑнатӑр пулӗ кӗтсе илсемӗр иккӗмӗш степеньлӗ лауреат Лев Плотников, Йӗпреҫ районӗ. Лев хӑйӗн уйрӑлми тусӗпе тухрӗ гитарӑпа. Ӑна паян куратӑн мӗн парнелеҫҫӗ? Гитара! Гитара. Халӗ вара унӑн икӗ гитара. Икӗ алӑпа та выляма пулать. Пӗр енчен пӗр гитара, тепӗр енчен тепӗр гитара. Саламлатпӑр! Иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Ҫӗклесе кӑтарт-ха ҫӳлерех. Во! Малалла вара пирӗн, Ирина. Енчен те Лев Плотников гитарӑпа тухрӗ пулсассӑн, тепӗр юрӑҫ вара паян купӑспа тухрӗ. Унӑн тусӗ те, уйрӑлми тусӗ купӑс. Тен, тен ӑна парне рояль параҫ аккордеон? Ҫук-ши? Вот пӗлейместӗп ҫав, пӗлейместӗп. Ну, анчах Вара та калама аккордеон парӗҫ пултаратӑп. пулсан вара купӑсне тытма пӑрахать. Ӑна курӑпӑр ҫулсем иртсессӗн. Апла пулсан пӗлтеретӗп тулли кӑмӑлпа эсир пулӑшнипе тӑван алӑ ҫупнипе пӗрремӗш степеньлӗ лауреат ята Елчӗк районӗн каччи Георгий Смирнов тивӗҫрӗ. Саламлатпӑр, саламлатпӑр, юлташсем! Георгий Смирнов, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат, Елчӗк районӗ. Малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Фото ӳкерсе юлтӑр-и? Исторический истори саманчӗ ку. Ну, малалла вара кӑна ыйтас килет сирӗнтен. Эсир пӗлме хатӗр-ши, кам гран-при ҫӗнсе илчӗ? Хатӗр мар. Хатӗр-и? Илтӗнме Севручи хатӗр-и? Ну, Алексей, пӗчӗк пулӑм пирки калас килет. Ӗнер малтанах вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ те ҫак юрра илтрӗм те кунӗпе ӗнерлесе ҫӳрерӗм. Иккен ахальтен мар. Иккен ҫак юрӑпах ҫак юрӑҫ гран-прие тивӗҫме пултарчӗ. Хӑлхарах янӑраса ҫӳрерӗ ҫак юрӑ, паян вара ҫак юрӑҫ Гран-при ята тивӗҫме пултарчӗ. Раҫҫейри Кӗмӗл сасӑ 2022 23-мӗш фестиваль-конкурсӗн Гран-при ята Кристина Суслова тивӗҫет. Стерлитамак хули Пушкӑрт Республики. Ҫтерлӗ хули Пушкӑрт Республики. Кристина Суслова саламлатпӑр пурте пӗрле. Саламлатпӑр! Кунта ӗнтӗ парнерен чаплӑ-чаплӑ парне пур. Шӑпах та Павел Николаевич пӗлтерӗ. Тархасшӑн сире. Паян пирӗн чӑнах та гран-при. Ҫак ылтӑн микрофона эп шутлатпӑр, комисси шутлать пирӗн жюри. Чӑнах та питӗ таватлӑ, питӗ мӗнле калас, маттур, чаплӑ юрӑҫ парнелетпӗр. Вӑл Пушкӑртран пирӗн пата килнӗ. Питӗ ҫемҫе юрлать, питӗ пурне те килӗшрӗ. Жюри пӗр сӑмахпа каласан, пурте единогласно. Икӗпинте ҫирӗм ҫулхи Кӗмӗл сасӑ фестиваля Гран-при ята тивӗҫме пултарчӗ. Пушкӑрт Республикинчен ҫитнӗ Кристина Суслова тепӗр хут саламлатпӑр. Ҫав хисеплӗ туссем ҫавӑн пекех эстрада артисчӗсен союзӗн Чӑваш Республикинчи общество организацийӗ хамӑр енчен, пирӗн енчен юристсене, ҫак илемлӗ юристсене парне парса, сертификат парса чыслать. Мӗнле сертификат вӑл, туссем? Паллӑ та чаплӑ чӑваш юрӑҫисемпе пӗр сцена ҫинче юрлама фестиваль-конкурс пирӗн иртет кашни ҫул. Ҫулталӑк юрри, песня года. Ҫак сертификата парса чыслаҫҫӗ тархасшӑн туссем. Хӑй кунта тӑрать, оказывается. Пӗлнӗ пекех. Суслова Кристинӑна. Ҫавӑн пекех маттур та паллӑ чӑваш каччи Плотников Лев илме тивӗҫлӗ пулать. Паян та эпир ытти ҫулхи пек иккӗ мар, виҫҫӗ парас терӗмӗр, мӗншӗн тесен питӗ илемлӗ саслӑ юрӑҫсем ҫакӑнта питӗ нумай. Ҫавӑнпа та трио. Элӗк Ен. Каччипе хӗрӗсене ҫак «Песни года» фестивальте участвовать тума, юрлама сире пирӗнтен парне тархасшӑн. Саламлатпӑр! Маттур, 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 саламлатпӑр. Тавах сире, тавах жюри пайташӗсем. Пӗрле сӑн ӳкерттеретпӗр? Сӑн ӳкерттеретпӗр. Апла пулсассӑн тархасшӑн. Сцена варрине тӑрса фотограф ӑҫта пирӗн? Ӑҫта пӑхмалла вӗсен? Тен, варринчен ӳкеретӗр пуль? Ҫук-и? Ан вӑтанӑр. Ҫыртмаҫҫӗ сире унта. Так. Пурте пӑхатпӑр варрине. Виҫҫӗ, иккӗ, пӗрре, алӑ ҫупатпӑр! Тавтапуҫ. Тавах сире тӑвӑлна ҫупса. Хӑвӑр вырӑна йышӑнма ыйтатпӑр. Сӑн-питре йӑл-кулӑ, чунра вара хавхалану. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, эпир, паллах, гала-концерта хутшӑнма, майӗпен хатӗрленме ӑсатса яратпӑр. 23-мӗш Кӗмӗл сасӑ фестивале хутшӑнакансене. Эсир алӑ ҫупнипе, паллах, тусӑмӑрсем. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна телейлӗ туятӑп-ҫке хама. Чӑвашра, чӑвашра, чӑвашра кӑна эп кунта килтем хуҫа. Ҫакӑн пек ӗнтӗ паллӑ самант пулчӗ, хумхануллӑ самант иртсе кайрӗ. Малалла вара пирӗн ташласа савӑнмалли самант ҫитет. Эсир вара сирӗн кӑмӑлсем епле-ши, тусӑмӑрсем? Ывӑнмарӑр-и? Ывӑнтӑр-и? Ывӑнмарӑр-и? Ну, ӗнех апла пулсассӑн малалла каятпӑр. Хаклӑ тусӑмӑрсем, эсир килӗшетӗр пулӗ ӗмӗрсем хушши чӑвашлӑха упракан тӑванлӑх юррисем халӑхӑмӑрӑн пуян аваллӑхӗ ҫинчен манма хушмаҫҫӗ нихӑҫан та. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, пуласлӑхӗ, тӑван чӗлхен иксӗлми пуянлӑхӗ. Кӗмӗл сасӑ эстрада юррисен конкурс-фестивалӗ те ҫак ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл чӑвашла юрлакан ҫамрӑк юрӑҫсене ӳнер тӗнчинче малашнехи пысӑк утӑмсем тума пулӑшать. Аса илтеретпӗр, кӑҫалхи конкурс паллӑ ентешсен ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалласа иртет. Пирӗн ентешсем, Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем, ыттисемшӗн паха тӗслӗх. Артистсем, ӳнерҫӗсем, космонавтсем, ӑсчахсем республикӑна чапа кӑларнӑ ҫын чӑннипех те нумай. Чӑваш Ен ятне ҫӳле ҫӗкленӗ, тӗнчипе палӑрнӑ ҫынсем пирӗн республикӑра сахал мар. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ӳсекен ӑрӑва паллаштарни вара уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ытарайми чӑваш ҫӗршывӗ пире пӗрлештерсе тӑратӑн. Ялан хастар пул, ӗмӗр сывӑ. Эпир телейлӗ, эс пуртан. Хисеплӗ тӑвансем, сцена ҫинче ушкӑнпа юрласа пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ пикесем Кристина Сусловӑпа Диана Макеева. Сик тух! Пушкӑрт Республики Ҫтерлӗ хули. Кӗтсе илетпӗр. Эпир ҫинче йӑкӑрпа вылярӑм, эпир ҫинче йӑкӑрпа вылярӑм. Астуман, астуман, астумарӑм каларӑм, ҫын савнипе выляман, савнипе вылярӑм. Айтӑр вӑйӑ тухар-и, ҫемье юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савнипе ӑшшӑн пӑхса тӑрар-и. Пӗрре иккӗ виҫҫӗ ситту, пӗрре иккӗ виҫҫӗ Кукӑр-макӑр каҫмаран, каҫмаран, кукӑр-макӑр каҫмаран, каҫмаран, пӗр каҫмалла мар иккен те, пӗр каҫмалла мар иккен, каҫӑрвая тухмасан та ҫӗр каҫмалла мар иккен. Айтӑр вӑйӑ тухар-и те ҫемье юрӑ юрлар-и, пирӗн ҫине чун савни те ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и. Асла ҫарӑн варринче те, асла ҫарӑн варринче, Хӗрсем аҫта ҫӳреҫҫӗ те, асла вая картинче. Кайӑр вая тухари те, ҫӗнӗ юрӑ юрлари, Пирӗн ҫине чун савнипе ашшӑн пӑхса тӑтари. Айтӑр-майӑр тугари, ҫӗнӗ юрӑ юрлари, Ирӗкҫӗне чунсан килте ашшӑн пӑхса тӑрари. Айтӑр-майӑр тугари, ҫӗнӗ юрӑ юрлари, Ирӗкҫӗне чунсан килте ашшӑн пӑхса тӑрари. Кристина Суслова, Диана Макеева. Паян илтӗнет. Пӗри питӗ хӑюллӑ ҫапать варринче. Атьӑр-ха пурте пӗрле тепӗр хутчен хӑюллӑн ҫапар алӑсене ҫупар. Артистсене хавхалантарар, ҫамрӑксене хавхалантарар тата Иринӑна хавхалантарар. Кама ҫапасшӑн эсӗ, Алексей, ӑнланаймастӑп. Курӑнать, эс питӗ савӑннӑ паянхи конкурса хутшӑнса ҫӗнтернӗ юрӑҫсемшӗн. Кун пек хам та хумханса кайрӑм. Ну, мӗнех, малалла эпир халӗ паллаштарасшӑн паянхи спонсорсене палӑртасшӑн, вӗсене чунтан тав туса асӑнса хӑваратпӑр. Николай Федорович Угаслов Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Совечӗн депутачӗ. Юрий Александрович Зорин, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, ДНТМ стоматологи центрӗн тӗп тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ. Павел Николаевич Вязов, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Ыркӑмӑлӑх фончӗн директорӗ, Вязка строительство компанийӗн директорӗ. Олег Вадимович Мешков, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ. Алексей Васильевич Муллин, «Деловые дороги» пӗрлешӳн генеральнӑй директорӗ, Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канаш пайташӗ. Тав тӑватпӑр Роза Петровна Ивановӑна, вӑл Лента акционерлӑ обществӑн генеральнӑй директорӗ, Чӑваш Республикин Обществӑлла палатин пайташӗ. Раиса Казакова Сейт юрӑҫ. Алина Варна юрӑҫ. Александр Николаевич Врашкин, СВ Пресс издательство ушкӑнӗн директорӗ. Инфор медиа компани. Олег Жемчугов, Пенза облаҫӗнчи Неверкино районӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн председателӗ. Юрий Михайлович Карпов, Волгорестрой строительство компанийӗн директорӗ, Чӑваш Енри кире спорчӗн федерацийӗн ертӳҫи. Денис Щербаков Пенза облаҫӗнчи Неверкино районӗнчен. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр пирӗн хастар та пултаруллӑ чӑваш чунпа ҫунакан, пирӗн пулӑшса пыракан уявсене йӗркелеме пулӑшакан спонсорсене. Малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр тавах сире чун-чӗререн. Пин саслӑ ҫутӑ тӗнчере чӑваш сӑмахӗн ялтӑравӗ ҫунса тӑратӑн ӗнчӗлле сана тивме кун-ҫул пӑтравӗ. Иккӗмӗш степеньлӗ лауреат ятне тивӗҫнӗ Йӗпреҫ районӗн каччине Лев Плотникова ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Хурлӑхан юрӑ янраттарать кӗвви Алексей Наумовӑн, сӑвви Юрий Сементерӗн. Кӗтсе илетпӗр. Эсир алӑ ҫупнипе паллах. Йӗпреҫ районӗн каччи Лев Плотников. Йӑлтӑр-йӑлтӑр хӗвел тухнӑ чух Ҫамрӑк хӗрсем вӑййа тухнӑ чух Мӗншӗн эс ялан Пӑрӑнан манран Ҫӑлтӑр куҫам хура хурӑлакан. Мӗншӗн эс ялан пӑрӑнан манран? Ҫӑлтӑр куҫам хура хурӑлакан. Каҫхи уйӑх сапсан ҫутине Кашни качча тупать телейне. Мӗншӗн эс ялан? Паранан манран Ҫӑлтӑра куҫам хура хурӑлӑхӑн. Мӗншӗн эс ялан паранан манран Ҫӑлтӑр куҫам хура хурлӑхӑн. Эп туятӑп сан ӑшӑ чунна, Эп сисетӗп хаваслӑ кунна. Мӗншӗн эс ялан парӑнан манран? Ҫӑлтӑр куҫам хура хурлӑхан. Мӗншӗн эс ялан парӑнан манран? Ҫӑлтӑр куҫам хура хурлӑхан. Ҫӑлтӑр куҫам хура хурлӑхан. Тавтапуҫ. Лев Плотников пулчӗ алӑ ҫупатпӑр тепӗр хутчен тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн. Халь ӗнтӗ сире савӑнтарма васкаҫҫӗ ҫак сцена ҫине. Питӗ пултаруллӑ, юрлаттараҫ, ташлаттараҫ сирӗн умӑрта кӗтсе илӗр. Чӑваш халӑх артисчӗ Вячеслав Христофоров тата Янра Юра ушкӑн. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрте уҫса хурать, ырӑ пуҫне ухать, ҫуле кӗске туман васкать. Ырӑ пуҫне ухать, ҫуле кӗске туман васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сарӗ ларать, сӗтел ҫинче яшки, улми ҫырли чашки-чашки. Сӗтел ҫинче яшки, улми ҫырли чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, ҫитеймесрен чунтан хӑрать. Ырӑ куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ырӑ куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Пуҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Пуҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ӗнтӗ Тутарстан Республикин тава тивӗҫлӗ Чӗмпӗр облаҫӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Вячеслав Христофоров тата Янра юрӑ ушкӑн. Паянхи уяв чӑннипех те ӗмӗр-ӗмӗр асра юлтӑр. Паян эпир тӗл пултӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Апла пулсассӑн ҫак тӗл пулу та пирӗн чунра яланах ырӑ йӗр хӑварма пултартӑр. Чӑваш юрри-сӑвви, тӗрри, илтет, пӗлет тӗнче хӗрри. Иккӗленместпӗр, тӑван халӑх мӑнаҫлӑ, аслӑ, чыслӑ, халлӑ. Сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн пӗрремӗш степеньлӗ дипломанчӗ Елена Порфирьева. Красноармейски районӗнчен вӑл Ҫурхи каҫ юрӑпа. Кӗвви Константин Марковӑн, сӑвви Зоя Сывлӑмпин. Ҫунӑ чух хӑй патне илӗртсе ылтӑн сарӑ тӗспе ялкӑшатчӗ. Купӑсне янратса савнине шикӗтсе, купӑсне янрататчӗ пӗр каччӑ. Купӑспа янратса савнине шикӗтсе, купӑсне янрататчӗ пӗр каччӑ. Купӑспа тавлашса, чӗвӗл-чӗвӗл туса, ҫепӗҫ юрӑ сарка якшӑратрӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ асамлӑх пулса, чӗрере ӑшӑна янӑратрӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ асамлӑх пулса, чӗрере ӑшӑ туйӑм паратрӗ. Ҫакӑ каҫ эс мана куҫӑмран тинкерсе яланах юратма тупа турӑм. Кӑтра ешӗл ҫӳҫне илӗртетӗн сирсе, ҫакна вӑрттӑн сана ешӗл хуран. Кӑтра ешӗл ҫӳҫне илӗртетӗн сирсе, ҫакна вӑрттӑн сана ешӗл хуран. Ешӗл ҫӳҫне илӗртетӗн сирсе, ҫакна вӑрттӑн сана ешӗл хуран. Кӑтра ешӗл ҫӳҫне илӗртетӗн сирсе, ҫакна вӑрттӑн сана ешӗл хуран. Шурӑ хуран илтсем манпала эс калаҫ, унтанпа йӑлт ҫухалчӗ-ҫке канаҫ. Асӑмрах, асӑмрах ҫав ҫурхи лӑпкӑ каҫ, ылтӑнпа ялкӑшать хӗвел анӑҫ. Асӑмрах, асӑмрах ҫав ҫурхи лӑпкӑ каҫ, ылтӑнпа ялкӑшать хӗвел анӑҫ. Ылтӑнпа ялкӑшать хӗвел анӑҫ. Елена Порфирьева. Пирӗн паянхи уявра ятарлӑ парнесем пур терӗ. Ҫавӑнпа та ҫав парнесене эпир памашкӑн, чысламашкӑн конкурсантсене чӗнесшӗн ҫак сцена ҫине. Пирӗн паха та пултаруллӑ спонсора Юрий Александрович Зорина, Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне, Дентамед стоматологи центрӗн тӗп тухтӑрне, Чӑваш Республикин Патшалӑх Совечӗн депутатне эсир алӑ ҫупнипе тархасшӑн эпир йыхравлатпӑр кунта вӗсене салам сӑмахӗсемпе тата парнесемпе. савӑнтармашкӑ тархасшӑн. Кӑштах ывӑннӑ та пулин те, эпир паян пысӑк ӗҫсем туса нумай ӗҫсе эпир Куславкка районӗнчен килтӗмӗр. Унта пилӗк шкулта эпир паттӑр партисене уҫса, парта героев пилӗк шкулта уҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа сирӗн пата килтӗмӗр васкаса. Сире паян хисеплӗ хутшӑнакансем конкурса, хисеплӗ куракансем саламлама ҫак уявпа килчӗҫ пирӗн товарищ офицеров, сыны Отечества Мускав хулинчен. Пӗрремӗш ҫумӗ, ертӳҫӗн пӗрремӗш ҫумӗ вӑл Николаев Иван Николаевич. Галимзянов Радий Мингазеевич. Александров Михаил Васильевич. Чӑнах та ӗнтӗ пан питӗ пысӑк уяв, терӗ суйма памастӑн-ха. Чӑваш наци конгресӗ вӑл питӗ пысӑк, питӗ вӑйлӑ тытӑм. Чӑваш халӑхне ҫавӑн пек пуҫтарассипе. Чӑнах та вӑл Чӑваш наци конгресӗ питӗ пысӑк ӗҫсем туса пырать. Чӑваш чӗлхине, чӑваш нацине, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене упраса хӑварса малалла аталантарассишӗн. Тӗрӗс-и? Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн пӗлтерӗшӗ питӗ ҫӳллӗ шайра. Эпир ҫавӑнпа та ӗнтӗ ун вице-президентсем, эпир унта пиллӗкӗн, пиллӗкӗнчен тӑваттӑшӗ вӑл Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗсем. Эпир хаваспах укҫа парса, укҫа тӳлесе ӗҫлетпӗр Чӑваш наци конгресӗнче. Чӑнах та, конгресс ҫавӑн пек ӗҫсене тума пулсан кун пек конкурс пирӗн пулмастчӗ. Терӗс-и? Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫлекенсене эпӗ ҫирӗп сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунасшӑн. Алла Иван Николаевич. Хаклӑ ентешсем, паян Байден пекех пултӑм, ӳкрӗм. Кайӑк кунта вӗҫеҫҫӗ кайӑксем. Ну, кӑштах лайӑх мар та пулчӗ. Но чӑнах та питӗ ывӑнтӑмӑр. Паян эпир мӗнле ирхине тухса кайнӑ килтен, ӗнер Мускавран килтӗмӗр. Паян ҫӳренӗ кунӗпех Ултӑ шкулта вот туймарӑм та уратӑм чӑтма ҫурӗ. Да, эпӗ каласшӑн ҫакӑн пек. Чӑваш конгресӗ пысӑк ӗҫ тӑвать. Пуҫарать пӗтӗм Российӑран пурӑнакан чӑвашсене кунта илсе килсе конкурс ирттерсе пама. Эп шутлатӑп, ҫакӑн пек кӗмӗл сасси вӑл питӗ кирлӗ япала. Хамӑр юрӑсене манма памаҫҫӗ, ҫӗнӗ юрӑсем пуҫтараҫҫӗ, тӑваҫҫӗ. Ҫакӑнпа та Чӑваш национальный конгресне вот президент кунта Валерий Клементьева питӗ лайӑх пӗлетӗп, давно хутшӑнатпӑр. Унта малтан пулнӑ ман юлташ ларать унта, вице-президент Ухтияров Анатолий Иванович. Пӗрле военное училищӗре вӗрентӗмӗр, прахрӗ ача. Вот халь кулянать, наверное. Да. Вот. Так что, вот, Мӗнле калас, Юрий Александровичпа тоже давно ӗҫлетпӗр пӗрле. Пирӗн организаци ытларах, конечно, ӗҫлет ҫамрӑксемпе. Эпир тӑрӑшатпӑр чӑваш ачисене кӑтартма, мӗнле пур урӑх, мӗнле калас пек, ҫар ҫынни ҫулӗ пур тесе кӑтартасшӑн. Ҫавӑнта кайма, вӗренме кайма агитаци тӑватпӑр, уроки мурс ирттеретпӗр. Ну вот и, конечно же, ҫавӑнпа та пӗрмаях килсе тӑратпӑр. Чӑваш Республикине. Халӗ улттӑмӗш май числа пирӗн Шумерлера пуҫтаратпӑр пӗтӗм кадет классене пӗтӗм республикӑран районсенчен. Вӗсем вара пилӗк номинаципе кӗрешеҫҫӗ. Унта бальные танцы, физическая подготовка, строевая подготовка, сборка, разборка оружия, история Отечества. Кайран вара виҫӗ возрастной группӑран ҫӗнтерӳсене чӗнетпӗр Москвара. Вӗсем Москвара пирӗн кадетсем пӗрмаях кашни ҫул кӑтартаҫ пысӑк успехсем. Ҫавӑнпа та эпӗ май пурӑннӑ май пулнӑ ячӗпе сире пурне те сӗнесшӗн ырӑ сывлӑх, телейлӗх пурнӑҫра. Юрӑ, халӑх юрӑ юрлать тӗк, вӑл, значит, пурӑнать. Ҫавӑнпа та артистсене сӑнасшӑн малалла та творчествӑпа заниматься тума, малалла та пире савӑнтарма. Вот халӗ ҫитрӗмӗр те итлерӗмӗр Слава Христофорова питӗ килӗшет, пурне те килӗшет вӑл, питӗ оптимист такой, ун юррисем ҫынна чӗресене ҫаклаттараҫҫӗ, хӑпартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл чӑнах та юрӑ вӑл кирлӗ япала. Вӑл йывӑр, йывӑр чухне пулӑшать, савӑннӑ чухне те пулӑшать. Ҫавӑнпа артистсене сӗнетпӗр ҫӗнӗ успехсем, ӑнӑҫусем, пурне те ырӑ сывлӑх пултӑр, телей пултӑр пурнӑҫра. Салам. Поскольку я не все слова по-чувашски понимаю, я скажу по-русски. Вот Иван Николаевич назвал меня, Юрий Александрович. Я татарский сын чувашского народа, уроженец Канаша. Родился 9 мая 1955 года, в День Победы. Имею возможность свои юбилеи первым брать слово и говорить первым тост, конечно, за Великую Победу. Примечательно, что наше мероприятие «Парты героев в Козловском районе» мы открыли, были в музее первого героя Советского Союза из Чуваш Бутякова Сергея Николаевича. Наше мероприятие и ваш конкурс проходит в день, когда 88 лет назад, ровно в этот день, 16 апреля 1934 года, было учреждено звание Героя Советского Союза. И первые челюскинцы, 7 человек, получили это высокое звание за спасение Челюскина, корабля, который терпел бедствие в северном полушарии. Сегодня я хочу вам, как помощник Шаманова, руководителя Российской ассоциации героев, и он же генерал-полковник, бывший командующий ВДВ, вы его знаете, депутат Госдумы, хочу вам доложить, что сегодня, к сожалению, только 9 человек осталось героев, участников Великой Отечественной войны. 7 героев Союза, 1 герой Российской Федерации и 1 полный кавалер Ордена Славы. Это кавалер Ордена Славы, это солдатская награда, приравнивается герою Советского Союза. Нам приятно, что сегодня в наших мероприятиях участвовал и единственный герой Российской Федерации Женя Борисов, который живет в Чувашской Республике. И он достойно представляет вашу республику нашу в Российской ассоциации героев. В этот день я хочу пожелать вам всем крепкого здоровья, больших успехов, конечно, творческих. По-моему, перед нами певица выступала. По-моему, моя землячка из Кадаша. Хочу сказать, у девчат кадарских хорошие голоса. Спасибо большое вам. Всяческих удач. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Хисепленӗшсем. Хисеплӗ Юрий Александрович тавтапуҫ паянхи ҫак концерта чӗннӗшӗн пире. Подождите. Кӑштах кая юлса килтӗмӗр. Пӗтӗм концертне тӗплӗн кураймарӑмӑр. Тепрехинче пуҫламӑшнех ҫитме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци конгресне те малалла аталанса пыма чӗререн сунатӑп. Ҫак кӗмӗл сасӑ конкурса та тата малалла аталанса тата нумай та нумай юрӑҫсене ӳссе пыма сунатӑп. Пурне те ӑнӑҫу пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр, тавтапуҫ. Каласшӑн ку капитан Александров Михаил Васильевич военно-космической академии имени Можайского вӗренсе тухнӑ. Халь ӗҫлет космический центрта. Так что служит вас. Питӗ пысӑк тав сире кӑмӑллӑ сӑмахсемшӗн. Сериал ҫупса хӑвӑр вырӑна йышӑнма ыйтатпӑр. Тепӗр пултаруллӑ юрӑҫа сцена ҫине йыхравласа иличчен манӑн тав сӑмахӗ калас килет авторне, мӗншӗн тесен авторӗ ҫакӑнтах ларать. Чӑваш халӑх поэчӗ Светлана Асамат. Ал ҫупар Хайбирӑна. Унӑн юррине вара хыт хурапа сан чечек юрра шӑрантарать Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алексей Шадриков. Кӗтсе илер. Хурапа сарӑ чечек юнашар, Хыт-хурие никама та кирлӗ мар. Хыт-хурие сарӑ чечек пулас ҫук, Сар чечекӗн йӑлтӑртатса ларас ҫук. Хыт хурие сарӑ чечек пулас ҫук, Сар чечекӗн йӑлтӑртатса ларас ҫук. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн тенипе, Эсӗ манӑн ӗмӗрне те пулас ҫук. Ах, мӗн мар-ши ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере, Пире валли пӗр чӗптӗм те телей ҫук. Ах, мӗн мар-ши ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере, Пире валли пӗр чӗптӗм те телей ҫук. Куҫа ҫума ҫумӑр шывӗ пуҫтарам, Ӑш ҫуннине ҫӑл шывӗпе пусарам. Ҫумӑр шывӗ ҫемҫетеҫҫӗ ӗҫме ҫук, Ҫӑл шывӗнчен уҫӑраххи ним те ҫук. Ҫумӑр шывӗ ҫемҫетеҫҫӗ ӗҫме ҫук, Ҫӑл шывӗнчен уҫӑраххи ним те ҫук. Сӗм вӑрманти сӗм чӑтлӑха кӗреми, Шӗшкӗ авса мӑйӑртатса ҫӳреми, Ай-яр-ай-ай текелесе юрлами, Ай тур-тур-тур текелесе йӗреми, Ай-яр-ай-ай текелесе юрлами, Ай тур-тур-тур текелесе йӗреми. Алексей Шадриков. Черетлӗ юрӑпа сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Диана Малярова, Шупашкар хули. Эс ӗмӗтлен юрӑ. Кӗвӗпе сӑвви Вероника Арисован. Чӗрери саман, чунӑмри хӑват, ман умра ман пурнӑҫ ҫулӗпе ҫунат сарса. Сар хӗвел кулса ман витӗр кӗвӗ шӑратать, ҫутҫӑлтӑрсен чунне курма ҫут уйӑх васкатать. Курсам эс пурнӑҫ илемне, туйсам эс аслӑ ҫӗр ҫинче, чӑн юрату упратӑр тӗнчене. Ыйтатӑп асла Турӑна упрана, Янратӑр юрӑ ман чунра. Ман виҫес килет, ман юрлас килет, Ҫунатсем сарса ҫут тӗнчене упрас килет. Ҫӗр ҫинчи юмах упранса юлтӑр пурнӑҫра, Ман ӗмӗт пултӑр яланах санпа кӑна. Манӑн юрату ҫӗклет халь пӗтӗм кӑмӑла чӗнет вӑл ҫӗр ҫинче пӗр харӑссӑн тӑрма. Пултӑр тӗнчере ялан хӗвел, атте-анне, ача кулли янратӑр аслӑ тӗпсӗр ҫӗр ҫинче. Эсӗ пултӑр тӗнчере, пултӑр ҫӗр ҫинче мӗн пур телей. чунӑмри хӑват. Ман умра ман пурнӑҫ ҫулӗпе ҫунат сарса. Сар хӗвел кулса ман витӗр кӗвӗ шӑратать, ҫӑлтӑрсен ҫулне курма ҫут уйӑх васкатать. Манӑн юрату ҫӗклет халь пӗтӗм кӑмӑла, чӗнет вӑл ҫӗр ҫинче пӗр харӑссӑн тӑрма. Пултӑр тӗнчере ялан хӗвел атте-анне, ача кулли янратӑр аслӑ тӗпсӗр ҫӗр ҫинче. Эс ӗмӗтлен, пултӑр тӗнчере, пултӑр ҫӗр ҫинче мӗн пур телей. Пултӑр тӗнчере ялан хӗвел, атте, анне. Ача кулли янратӑр, аслӑ, тӗпсӗр ҫӗр ҫинче. Эс ӗмӗтлен, пултӑр тӗнчере, пултӑр ҫӗр ҫинче мӗн пур телей. Диана Малярова. Сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Елчӗк районӗн каччи Георгий Смирнов. Пара шапала чӑваш халӑх юрри. Опа! Тӑвала улӑма ай суйларӑм, самый хӗрлисене шыраса, самый хӗрлисене шыраса. Ялтан яла кайса тӑвана тупрӑм, хамӑр пеккисене шыраса, хамӑр пеккисене шыраса. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Юрий кӑна килетем эп юрлама, ӳлӗм тата килеп калаҫма. Ӳлӗм тата килеп калаҫма. Калаҫа, калаҫа, эп каҫ турӑм, сире ытараймасӑр ҫӗр выртрӑм. Сире ытараймасӑр ҫӗр выртрӑм. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Эй, тӑванӑм, тав сана, ыйтармалла мар сана, ыйтараттӑм эп сана, час курмалла мар сана, ыйтараттӑм эп сана, час курмалла мар сана. Эй, тӑванӑм, мӗн тӑвар, мӑйӑр татса тӗш тӑвар, тӗшне иксӗмӗр ҫиер, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, тӗшне иксӗмӗр ҫиер, ӗмӗр пӗрле пурӑнар. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Сирӗн кӑмакӑрсем сакӑр кӗтес, сӑрласа хӑварас кӑмӑл пур, сӑрласа хӑварас кӑмӑл пур. Хамӑр тӑван патне ай килсессӗн юрласа хӑварас кӑмӑл пур, ташласа хӑварас кӑмӑл пур. Пурте пӗрле. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала, парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Парлашапала, хыҫлӑ ҫунапала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала, ларӑпӑр кайӑпӑр хамӑр килне ҫулпала. Вот ҫапла. Тавах, тавтапуҫ. Георгий Смирнов пулчӗ сирӗн умӑрта. Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи Елчӗк район каччи. Ну, мӗне, черетлӗ юрӑ сире валли парне пултӑр. Манпа пӗрле хам патне Ольга Кондратьева чӗнес килет. Кӗтсе илер, ҫӗнӗ юрӑ парне пултӑр. Хӑмӑр куҫсенче ҫутӑ уйӑх вылять. Пӑхатӑп сан ҫине, чунӑм савӑнать. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ йӑлтӑр ҫутапа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ йӑлтӑр ҫутӑпа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Хӑмӑр куҫусем ик ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Сан вӑрӑм ҫӳҫӳсем садри шыв юххи пек. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ йӑлтӑр ҫутӑпа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ йӑлтӑр ҫутӑпа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ каҫхи вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ йӑлтӑр ҫутӑпа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Кайӑксем юрлаҫҫӗ каҫхи вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫунаҫҫӗ йӑлтӑр ҫутӑпа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Ҫак каҫхине паллашрӑм эп санпа. Георгий Смирнов тата Ольга Кондратьева. Алӑ ҫупатпӑр та ӑсатса яратпӑр. Малалла сцена ҫине эпир чӗнетпӗр. Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫине Мария Ямщиковӑна «Эпӗ ӗмӗтлентӗм» юрӑпа кӗввипе сӑвви Вероника Арисован кӗтсе илӗр. Мария Ямщикова. Эметлене масара каяк пулма ҫунат сарса вӗҫме инҫете. Эметлене масавно мӑшӑр пулма анчах хушме ӑраскал. Мария Ямщикова. Чӗмпӗр хули. Ахальтен инҫетрен аякран килмен маттур Мария. Саламлатпӑр тепӗр хут. Чӑваш юрри епле янӑранӑ-ҫке, чӑваш юрри епле чечен. Паллах, пултаруллӑ ҫамрӑксем чылай регионсенчен эстрада шайӗнче те тата пултарулӑхра вӗсем ҫитес вӑхӑтра палӑрасса эпир шансах тӑратпӑр ҫапла куракансем. Ҫапла пултӑрччӗ. Халӗ эпир сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева Тата Юрий Александрович Зорина йыхравлатпӑр. Дентомед стоматологи центрӗн тӗп тухтӑрне тата Чӑваш Республикин патшалӑх Совечӗн депутатне ятарлӑ наградӑсем пур. Ҫавӑнпа та алӑ ҫупса эпир вӗсене йыхравлатпӑр сцена ҫине. Кӑмӑллӑ самант. Питӗ чаплӑ грамота, Хисеп грамоти чӑваш чӗлхипе культурине упрас тата аталантарас енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн йышӑнӑвӗпе Валентина Николаевна Игнатьевна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Алӑ ҫупатпӑр, тусӑмӑрсем! Валентина Таравата ӑшшӑн кӗтсе илетпӗр. Тата кунта пирӗн Валентина Николаевна Игнатьевна Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленипе 100 ҫул асӑну медалӗпе наградӑланӑ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн 2020 ҫулхи раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн. Ӑшшӑн саламлатпӑр. Валентина Николаевна сире малашне те ӑнӑҫусем пулччӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Кунта уже сӑмахсем ҫухалса кайрӗҫ. Икӗ ҫул кӗтсе тӑрса, наверное, ылтӑна ҫаврӑнчӗҫ ку. Ку парнесем. Икӗ ҫул кӗтсе выртаҫҫӗ мана. Мӗн калам? Ӗҫӗме хакланӑшӑн пысӑк тав. Тайма пуҫ сире. Саламлатпӑр! Тӑван ал ҫупса эпир вара хисеплӗ вырӑна залра йышӑнма ыйтатпӑр. Пирӗн уяв малаллах пырать. Сирӗн умӑрта Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫи, Канаш районӗн юрӑҫи Ангелина Антонова Чӑваш ачине юрӑпа кӗпе Валентин Кузнецовӑн сӑвви Ҫеҫпӗл Мишшин. Ангелина Антонова кӗтсе илер. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартан халӑхна? Ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар. Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ, чӑвашӑн капӑр. чӗлхине ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ каварлӑ чӗрӳ ҫынсен чӗрисене. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар. Тухсам кунта сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур ҫук мар. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавалтаран. Ҫӗрпӳ чикме Етерне урлӑ юрру сасси каяса. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар. Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур ҫук мар. Чӑваш чӗлхи ӑсти кӑварлӑ, чӗрӳсен сисӗ чӑннине. Шанатӑп ӗмӗте упратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар. Тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур ҫук мар. Эс пур ҫук мар. Ангелина Антонова Канаш районӗ пулчӗ. Халӗ вара сирӗн умӑрта кӗтсе илӗр, васка сирӗн вата хапӑл туса Чӗмпӗр хулинчен ҫитнӗ Мерчен ушкӑна кӗтсе илетпӗр. Анна Кузнецова, Кристина Федорова, Оксана Прокопьева, Светлана Бахтинова. Без ушкӑн. Анна Кузнецова, Кристина Федорова, Оксана Прокопьева, Светлана Бахтинова. Сирӗн умра 2001 ҫулхи Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурсӑн лауреачӗ ятне тивӗҫнӗ Роза Степанова. Ҫӗрӗн кунӗ шутламалла, Шухӑш тупрӑм хам валли. Ҫулӑмпа хыпса ҫунмалӑх Вут чӗнет такамалли. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Юрату малашне храмӗ, Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв сасси. Ытарми тӗнче ялтравӗ, Телей ҫулӗ уҫасси. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Кӗпери сирӗн кӗперӗн, сылтӑм виҫӗ аллӑмра. Ӑраскаллӑ тепӗр енӗ, тусӑм пултӑр сан умра. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Ах, юрату, юрату, туйӑмран эс юрату, Тен, ҫав юрӑ янрасан, чун-чӗре ӑнланӗ сан. Александр Павловпа Юрий Сементер ҫырнӑ Ах, юрату юрра Роза Степанова шӑрантарчӗ. Сцена ҫине вара эпир чӗнетпӗр, тӑвӑлӑн алӑ ҫупса иккӗмӗш степеньлӗ дипломант ятне тивӗҫнӗ Марина Кирилловӑна Санкт-Петербург. Ҫепӗҫ туйӑм кӗвви Константин Марковӑн, сӑвви Павел Семеновӑн. Кӗтсе илер. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫ пире, пӗрле курте. чӗлхе тупса. Шӑпчӑк пек юрласчӗ ман сана савса. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫ пире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫ пире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Хыҫтан ыталасчӗ чун савни сана. Эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сана. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫ пире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫ пире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Санкт-Петербург хулинчен килнӗ Марина Кириллова пулчӗ сирӗн умра. Эпир вара уява малалла илем кӳресшӗн Ирина Тихонова сцена ҫинче илемлӗ юрӑпа. Юратма чӗрене систерен, итлемеҫҫӗ сана туйӑмсем. Чун савни пулӗ калас пӗлеймен, юратсан ҫеҫ чӗре вут хӗлхем. Чӗремпе яланах туслӑ пурӑн, ҫирӗп пулӗ вара юрату. Чун савсан пулӑшӗ аслӑ Турӑ, юратушӑн ялан эс кӗлту. Чӗремпе яланах туслӑ пурӑн, ҫирӗп пулӗ вара юрату. Савӑнӑҫ та телей эсӗ куран, ҫулталӑкне чуна ырату. Юратма чӗрене систерен, вӑл пӗлет кам хӑйне кирлине. Хуть кама та пулман ан тееймен, йӑл кулса пӑхмасан ун ҫине. Чӗрӳпе яланах туслӑ пурӑн, ҫирӗп пулӗ вара юрату. Чун савсан пулӑшӗ аслӑ Турӑ, юратушӑн ялан эс кӗлту. Чӗрӳпе яланах туслӑ пурӑн, ҫирӗп пулӗ вара юрату. Савӑнӑҫ та телей эсӗ куран, ҫулталӑкне чуна ырату. Чӗрӳпе яланах туслӑ пурӑн, чӗрӳпе яланах туслӑ пурӑн. Юратма чӗрене систерен, килӗшмех-ҫке тивет сан унпа. Ҫунмасан туйӑмсем ирӗклеймен, пурӑн ӗмӗр юратнӑ ҫынпа. Чӗрӳпе яланах туслӑ пурӑн, ҫирӗп пулӗ вара юрату. Чун савсан пулӑшӗ аслӑ Турӑ, юратушӑн ялан эс кӗлту. Чӗрӳпе яланах туслӑ пурӑн, ҫирӗп пулӗ вара. Комсомольски районӗн пики Ирина Тихонова пулчӗ сирӗн умра. Халӗ вара хапӑл туса ӑшшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Паянхи уява ертсе пыракан Алексей Иванов сирӗн умра. Хӑмӑр-хӑмӑр куҫӗсем ман ҫине пӑхаҫ вӗсем. Хӗвел евӗр йӑлкӑмлу парнелерӗ юрату. Эп урампа ҫӑлтӑрсене шутласа Хӗрсем пыраҫ урампа, хӑшӗ пулӗ манпала. Шӑпчӑк юрлӗ савӑнса, эпӗ ҫитӗп сан патам. Килес чунӑм ман ҫума, ыталам сана савса. Эй, хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем ман ҫине пӑхаҫ вӗсем. Хӗвел евӗр йӑл-кулу парнелерӗ юрату. Хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем ман ҫине пӑхаҫ вӗсем. Хӗвел евӗр йӑл-кулу парнелерӗ юрату. Яланах чӗререн юрату хуҫалантӑр, нихӑҫан та вӑл ан пӗтчӗ. Эп ачашлӑх пӗр сана ҫӗклентереп кӑмӑлна, юрлӑп сан валли кӑна илсе парӑп ҫӑлтӑра. Хӗвел тухӗ йӑл кулса сана чунтан юратса, ан вӑтан, килсем ҫума, ыталам сана савса. Эй, хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем ман ҫине пӑхаҫ вӗсем, хӗвел евӗр йӑл кулу парнелерӗ юрату. Хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем ман ҫине пӑхаҫ вӗсем, хӗвел евӗр йӑл кулу парнелерӗ юрату. Халӗ вара пурте телефонсене ҫутатпӑр, фонариксене ҫӳлелле ҫӗклетпӗр те пурте пӗрле припева пӗрле юрлатпӑр. Ҫӑмӑл, сӑмахӗсем питӗ ҫӑмӑл. Хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем ҫеҫ. Атьӑр пурте, пурте, пурте пӗрле. Эй, хӑмӑр-хӑмӑр. Хӗвел евӗр Эре юрату, хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем, ман ҫине пӑхаҫ вӗсем, хӗвел евӗр йӑл-кулу парнелерӗ юрату. Хӑмӑр-хӑмӑр куҫусем, ман ҫине пӑхаҫ вӗсем, хӗвел евӗр йӑл-кулу парнелерӗ юрату. Хӗвел евӗр йӑл-кулу парнелерӗ юрату. Тавтапуҫ. Алексей Иванов. Халӗ вара виҫҫӗмӗш степеньлӗ дипломант ятне тивӗҫнӗ Полина Серебряковӑна кӗтсе илсемӗр Чӗмпӗр хулин пики. Утатӑп хавассӑн ҫурхи сукмакпа, Санпа тӗл пулсассӑн тулап хӑватпа. Валентина Тарават ҫырнӑ Юрату вальсӗ юрӑпа сирӗнпе Полина Серебрякова пулчӗ. Юрий Кашкӑр ҫырнӑ Ан ӳпкелешӗр юрӑпа сцена ҫинче Элӗк районӗнчен килнӗ Сергей Ивановпа Людмила Засыпкина. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухать. Муле-муле ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пулин хисеплете юратар. Ачасем тӗнче шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Манӑксемпе савӑнтарар манӑс марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Аннелешӗ ыран пуласса пӗлмесӗр Хӑйне юратать, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсенче пулӗ, Сывлӑх атте-анне пиле. Начаран калать, тӑван пек пулать. Утса чупса пынӑ чухне тӑван патне ханана. Пыл-сӑрине лайӑх кам пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ е чечек ҫыххи пуҫтарар. Кашни кун акӑш сӑмахсем юратать тесе калар. Кам пӗлмест-ши юрату вӑл пурнӑҫра пӗрре килет. Хыттӑн уҫҫӑн юратсассӑн пурнӑҫра телей килет. Ан ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Мӗне юратать, урӑх ҫине пӑхмасан. Ҫынсенче пулӗ, сывлӑх атте-анне пилӗ. Начаран калар, тӑван пек пулар. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Мӗне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасан. Ҫынсенче пулӗ, сывлӑх атте-анне пилӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑванӗ пек пулар. Элӗк районӗн юрӑҫисем Сергей Иванов тата Людмила Засыпкина. Кӗмӗл шӑнкӑрав сасси пек шӑнкӑртатса юрлаҫҫӗ паянхи конкурсантсем юррисен кашни сӑмахӗ илемлӗ, уҫӑ вырӑнлӑ, чуна илӗртет тата тыткӑнлать. Паянхи фестивальте хутшӑнакан кашни юрӑҫ пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫакна туйса тен хӑйӗн ӑсталӑхне пирӗн умра туллин те мӑнаҫлӑн кӑтартать. Ҫапла-и-ха, тусӑмӑрсем? Пушкӑрт Республикинче пурӑнакан Кристина Суслова сцена валли ҫуралнӑ тесе калас килет. Ҫакна валли унӑн мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Турӑ панӑ пултарулӑхӗ, музыка пӗлӗвӗ, яштака кӗлеткипе илемлӗ сӑн-пичӗ, килӗшӳллӗ тум суйлама тата ташлама пӗлни, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр Гран-при ята тивӗҫнӗ Кристина Сусловӑна Пушкӑрт Республики. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пӗрле ялан юрӑ янрать. Кӗве Рашид Хабибуллинӑн, сӑвви Владимир Петровӑн. Пӗр-пӗрне чӳпе капа, лапка та аша каҫпа, Телей ҫути ҫутра мар, санпала эп чӗрӗ каҫпа, Сар хӗвелӗм ҫивӗҫҫӗн ачашлать пире ирпе, Ҫут тӗнчемӗр пирӗншӗн савӑнать епле хитре. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗн уйрӑмшар, Эсӗ ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗн уйрӑмшар, Эс ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Сывлантарах иксӗмӗр ҫупрамӑр санпа ҫаран, эпир ҫӳлле вӗҫремӗр, ыраш-ҫке пире ялан. Ҫӳлти уҫлах вӗҫӗмсӗр сӗпсӗм кӗтӳпе капак, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнтар пирӗн санпа юрату. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗн уйрӑмшар, эс ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗн уйрӑмшар, эс ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗн уйрӑмшар, эс ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Ҫӑмӑл мар пире савнишӗн уйрӑмшар, эс ӑҫта пулсан та эпӗ юнашар. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Мӑшӑр ҫунатлӑ эпир пӗрле ялан, пӗрле ялан. Кристина Суслова. Ӑшшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илӗр сирӗн умра Алина Федорова. Мӗн хӑватлӑ эсӗ сцена! Мӗн хӑватлӑ эсӗ сцена, Ак чаршав пуҫланчӗ курӑну. Пӗрремӗш хут сана куратӑп тейӗн, Чӗрере виҫесӗр пӑлхану. Мӗн тери яваплӑ эсӗ сцена, Кураканӗн чунӗ тыткӑнра. Ҫутӑ асамат кӗперӗн йӑлтӑрать кашни сӑн-питӗнче. Менсери яваплӑ эсӗ сцена, кураканӗн чунӗ тыткӑнра. Санпала вӑл пӗлӗте ҫӗкленӗ, санпала утайӗ авӑра. Санпала вӑл таса киленӗ, куҫҫульне е тӑвӑллӑн ҫутса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Мӗн тери асаплӑ эсӗ сцена, Тар тӑкмасӑр пулаймасть-ҫке ӗҫ. Пӗр чаршавӑн икӗ тӗрлӗ енӗ, Ӑнӑҫу вӑл тӑрӑшсассӑн ҫеҫ. Мӗн тери яваплӑ эсӗ сцена, Кураканӗн чунӗ тыткӑнра. Санпала вӑл пӗлӗте ҫӗкленӗ, Санпала утайӗ авӑра. Санпала вӑл тасалса киленӗ, Куҫҫульне е тӑвӑллӑн ҫутса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Санпала вӑл тасалса киленӗ, Куҫҫульне е тӑвӑллӑн ҫутса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Мӗн тери асамлӑ эсӗ сцена, Сан умра тӑратӑп пуҫ тайса. Алина Федорова. Тавтапуҫ тавтапуҫ. Алина Федорова пулчӗ тӑвӑлӑн ал ҫупса ӑсататпӑр. Тӗнчипех саланнӑ ентешсене пӗр кӗрекене пуҫтарас, чуна пырса тивекен сасӑллӑ чӑваш юррисене тупса палӑртас тӗллевпе ирттерекен Пӗтӗм тӗнчери чӑваш эстрада юррисен Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсӗ вӗҫленсе те пырать майӗпен. Фестиваль регионсем хушшинчи культура ҫыхӑнӑвне ҫирӗплетес ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине тепӗр хут палӑртрӗ. Авалхи йӑла-йӗрке, культура, тӑван чӗлхе ҫирӗплетет халӑхсен туслӑхне. Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федерацийӗн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнакан чӑвашсем те чун-чӗре илемӗ вӗсен пурнӑҫӗнче тӗп вырӑнта пулнине, йӑх-тымарне упранине, тӑван ҫӗршыва аттепе аннене юратнине, ҫӑкӑр-тӑвара, тӑван чӗлхене тата юррине хисепленине тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Уява хутшӑннӑ юрӑҫсене, ушкӑнсене, сире, хаклӑ куракансене, пӗтӗм хастар та вӗри чӗреллӗ чӑвашсене чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫамрӑксене малашлӑхра ӑнӑҫу тата пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗ мӑнаҫлӑ юман пек ҫирӗп те тӗреклӗ пултӑр. Мӗнех, тӑвансем, ҫак ҫӗкленӳллӗ туйӑмпа Кӗмӗл сасӑ фестиваль-конкурса вӗҫлетпӗр. Эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр, тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Сывӑ пурӑнӑр, телейпе! Чӑваш вӑйӗ тӑванлӑхра, чӑваш вӑйӗ ҫырура, чӑваш вӑйӗ юрӑра, чӑваш вӑйӗ туслӑхра. Тепре тӗл пуличчен! Чипер юлӑр! Паянхи уява Алексей Иванов тата Ирина Лампасова ертсе пытӑмӑр. Тӑван ҫӗршыв кашни.